Morge. Noe, hae is d'r weer. Jao, mer maag ich ouch effekes op de klok wieze? Jao, geer mót waal ins waere zuver gemaak. Nae, Karel, 't is bienao 10 veur 4. Bienao 10 veur 4. Dus? Koffie? Nae, doe bis bienao ein oor te laat. Jao, dan kump ech de tram ein oor ierder opgenómme. Ein oor ierder en doe bis dus nog te laat. Jao, ging de verkeerde kantj op. Mer wits se, maak ouch hielemaol niks oet. Want sinds ich dich hie in deens höb, kump d'r toch geine klant mier. Jao, dus dan dach ich, doon ich ins effe lekker rustig aan. Mer wits se ouch wie det kump? Nae. Jao, waat steus se noe gewoon mit dien henj in dien tes? Jao, laot mich hie effe lekker staon. Jao, kiek, doe mis gewoon alles veur 't vak ober. Jao, dan steus se gewoon mit dien henj in dien tes. Ich staon hie lekker, waat mis ich dan? Dich mis gewoon elk geveul veur joie de vivre. Doe höbs gein joie de vivre. Allez, trottoir, du mayonnaise et portefeuille. Waat waas det? Jao, 't probleem is, doe kins 't neet verstaon. Det is Zuid-Bels. Ónzin, ónzin. Waat bis se noe weer aan 't doon? Aan 't zakloupe. Jao, ich höb inderdaad behoefte aan eine zaklouper in mien zaak, jao, mer... Jao, wach, ich loup effe trök. Ah, bin d'r weer. Wits se, 't waas ins baeter es doe de klantjes ins baeter dees bedene. Kóm. Doe löps nao boete en doe kums trök nao binne en doe speels de rol es klantj. En ich bin de ober en ich laot dich ins precies zeen wie 't mót. Dus ich gaon nao boete en ich speel gewoon de klantj. Jao, precies. Ah, is good. Ah, jao, wach, ich bin mien jas vergaete. Die höbs se toch hielemaol neet nudig? Jao, jawaal, ich speel toch gein gemiddelde klantj? Jao, ein gemiddelde klantj. Jao, jao, is good. Ah, gojemiddig, meneer. En, deeg 't good? Waat dees se? Jao, ich speel gewoon eine gemiddelde klantj. Eine klantj, dae blief toch binne es d'r binne is? Jao, zoe höb ich d'r hie nog noeats eine gezeen. Noe, meneer, num plaats. Noe, ich... Ach, paar minuutjes gezellig. Ah, oké, jao, effe dan. Lekker waer, vinjs se neet? Noe, zoe'n lekker waer vinj ich noe ouch weer neet. Oh, ich höb vanmörge nog de zon gezeen. Noe, dan höbs se mieë gezeen es mich. Ich vinj 't knap fris. 't Is lekker waer. Jao, en ich vinj 't afsjuwelik waer. Es se noe mer gewoon snaps det se effe ein babbeltje mós make euver 't waer, dan is 't ies gebroke. Jao, dan kins se naogaon welk waer 't is. Meneer, ich num aan det geer hie lekker wilt dinere. Nae, dank, ich zit vol. Eine klantj bestelt toch get te aete? Jao, det mót de klantj weite, mer ich wil mer niks höbbe. Doe bestels get te aete. Is good. Meneer, wilt geer van te veure nog ein aperitief gebroeke? Nae, dank, ich bin net gewaes. Karel, ein aperitief is ein drankje. Jao, det weite veer, mer det weit de klantj toch neet? Meneer, ich kin uch aanbevele ózze martini on the rocks. Noe, doe mich mer ein glaeske karnemelk. Karnemelk? Wae drink det noe veur 't aete? Ich. Nae, nemes duit det. Jao, ich vinj 't lekker, ein lekker kaod glaeske karnemelk veur 't aete. Noe, meneer, waat wuuert 't? Eine martini of eine dreuge sherry? Doe mich dan mer de sherry, mer doot d'r waal get te drinke bie. Jao, det wuuert niks. Door mit 't veurgerech. Ich kin uch aanbevele ózze heerlike kikkerbilletjes. Noe, doe mer neet, dao mót ich niks van höbbe. Die blote bille op taofel. Meneer, 't is ein delicatesse. Jao, det weit ich, mer ich vinj 't ónsmakelik, die blote bille. Doe bestels kikkerbille. Is good, mer doot ze waal ein bökske aan. Noe, zeen d'r nog winse? Ah jao, ah jao. Toetje, toetje. Toetje. Jao, höbs se dees mesjien? Waat waas det? Det waor ein toetje. Waorom duis doe ein toetje? koetsje nao. Jao, zoe doon ze toch op televisie van. Nou, ich zou neet weite of 't ein kier gebeurt, mer in 't geval det d'r ooit ein klantje is dae waat einmaol, es dae det ein kier wilt, dan kriegt daegene van mich einmaol. Nou, es ich 'm zoe zeen, dan vinj ich 'm toch neet zoe smakelik, huur. Ich haop det se 'm ein bietje begrepe höbs. Service, det mótte we höbbe. Oen. Goeiemiddig. Sjroks se? Nae, ich wól net effe gaon ligke. Oh, is geer nog ope? Jao, det mós se neet aan mich vraoge, ich bön ouch mer ein klantj. Oh, sorry, sorry. Ah, you spreek English? Yes, yes. Yes, I, yes, yes, yes. Yes, det is, jao, en dan höbs se nog no, hè. Det is, nae, jao, jao. En volges mich wils se Kónges spraeke, kiek mer. Zits se hie hielemaol allein? Jao, ich en de kok, hè. De kok, dae steit in de keuke. Jao, det is de kok. Is 't ein gooje chef? Jao, det is ein ierste klas kok. Veural eine gooje kok veur zien moder. En waat is de specialiteit van de chef? Bronchitis. Jao, det deit 'r 't hiele jaor door. De kok! Ich zal effe zègke det geer d'r zeet, jao, en dan weit geer det. Hallo? Hey, d'r is ein klantje. Hey, hallo, waat bis se noe weer allemaol aan 't doon? Dan spriks se mich aan mit monsieur patron. Jao, mer det maag neet höbbe, ich mót dich toch höbbe. Goeiemiddig, meneer, mevrouw. Goeiemiddig. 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 Waat gezellig det geer d'r zeet. Welkom. Dank, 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 dank. Lekker waer vandaag, vinjs se neet? Op de iesberge. Op de iesberge. Op de iesberge. Op de iesberge. Hey, hey, op de iesberge. Op de iesberge. Jao. Waat geer ouch wilt bestelle, miene ober wilt 't gaer veur uch notere. Jao. Höbs geer mesjien pen en papeer? Nou, waat zal 't zeen? Twieë broodjes kies, alstublieft. Kies mit twieë a's of ie? Ie. Jao. Höbs se broodje leefs zwart of wit? Jao, zwart. Ah. En wils se nog get slaaj bie of zoe? Jao. Waat duis se allemaol? D'r is geine kies! D'r is geine kies! Meneer, mevrouw, 't spiet mich, mer we höbbe alles in hoes, behalve kies. Jao, klop, stikje van de moeze. Nae, Karel, det is 't neet. Jawel, ich zal bewieze, d'r is kies. Ich verzeker uch, we höbbe ech geine kies in hoes. Hie twieë kies speciaal.